Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Felis anochi aki na Hulanda i un felis tardi na Kòrsou. Bon bini den otro programa awe, Palabra Kla den siman. Kaminda nos ta bai entrevistá un konosido personahe, un eks mandatario, eks minister plenipotensiario aki na Hulanda, ku nos lo ban papia un ratu riba funshonamentu di kas di Kòrsou aki na Hulanda. Hopi hopi kos a wòrdu papiá último tempu den den medionan etcetera etcetera pero nos no ta riba e e tour di ban back and forth ei nos ta ban kòmbersá ku un hende ku konosé e trabou ku a ehersé un par di aña i awe nos ta ban tende di dje ta kon e kos ta hinká den otro. Huntu ku mi nos tin kolega Lio, Lio Capriles. Lio ta pencha e tur ratu pa Henry awe. Lio, bon bini. Kon ta, kon ta, bon bini. Danki pa na mi chat di peche tur ratu aki tambe. Anto, nos ta bai tin un kombersashon hopi interesante awe trobe ku nos invitado spesial awe, señor Anthony Begina. Anto, nos ta ban wak kon nos ta ban sigui bou op e anochi aki ku kosnan hopi informativo pa tur hende ku tin ku ta bai volg nos aki ratu. Korekto. I si bosan tin pregunta tambe pa señor Begina, nos lo mira nan den e commentnan. Anto si ta kos ku señor Begina por kontestá, lo bo haña bo kontesta libremente. I nos ta pasa pa señor Anthony Begina. Señor Begina, bon bini. Danki, danki pa invitashon. Bon nochi na boso, bon nochi na bosan oyentesnan tantu aki na Hulanda komo na Kòrsou. Danki pa a bini den nos programa pa nos kombersá un ratu riba un kos ku eigenlik hopi hende no sa su funshonamentu. Ta ta ora tin tin sierto hetze, anto eri bo ta tende nòmber ta kai, pero for de rest bo no ta tende funshonamentu di Kas di Kòrsou. I promé ku nos sigui ku señor Begina, nan mi pone si bon kla ku nos a invitá e minister aktual señor Manuel tambe pa su pa un programa, el a bisa ke no kier papia tokante Kas di Kòrsou e dianan aki. Nos no sa ku ta aki òf ta tur kaminda, pero pa tur hende sa si ku nos a ekstendé un invitashon p'e i nos a ekstendé pa señor Begina ku si a aseptá. Señor Begina, Kas di Kòrsou, último tempu ta masha hende ta duna komentario kuenta kiko, pero hopi hende no sa eigenlik kiko ta e trabou di un minister plenipotensiario, kiko ta trabou di Kas di Kòrsou, etcetera, etcetera. Un minister plenipotensiario e no tabata na moda e pa e no ta un minister na Kòrsou, e ta un minister aki riba. Kiko ta su trabou? Bon, den promé instansia su trabou primeramente ta representá Minister Presidente den den Raad van Ministers, dus Rijksministerraad. Esei ta e trabou prinsipal di dje. Pero esei ta un bia den tres siman, ke no importa esei so. Den instruksie di Gèfmen tin pará tambe ku na dos lugá e parti di ekonomia, ke men di mehor kon embahada ta funshoná, ta trata e parti ei. E di tres parti prinsipal di e minister plenipotensiario ta representashon. Dus ke men di bo ta bo ta wòrdu invitá na embahadanan, bo ta invitá embahadanan, embahadornan, bo ta asistí na Prinsjesdag, bo ta asistí na bo sa kon diferente okashon bo ta representá bo pais na Hulanda òf den Europa. Asina tin e ta pará den bo instrukshon. I un otro parti, pero esei ta un parti ku hopi hende no ta komprondé, tin bia hende ta bisa gewoon ku no, nos yu Kòrsou na Hulanda. No, eigenlijk den e instrukshon di Gèfmen no tin nada pará di representashon di yu Kòrsou na Hulanda. Ta e manera ku bo ta ehersé e e funshon i bo por hasiel tambe si den den ehersimentu di bo funshon. Ke men di eseinan prinsipalmente ta e e funshon di un hefmen. Bo ta representá bo pais tambe na na Europa paso bo ta pa Hulanda i Europa. Eseinan ta e partinan esenshal di bo representashon di bo pais na Hulanda. E parti di representashon na Europa, na unda esei ta sosodé? Na Bruselas òf bosan tin un otro un sede ku bosan ta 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 representá den dje, ku bosan mester tin, bosan lo ehersé e parti di representante? Wak, nos ta miembro di e organisashon ku yama OCTA. OCTA ta e organisashon di tur e paisnan ku ta tin, da bisa ku tin bia mi ta pa ta cosa ta tin kolonia. Ke men di ta kuater pais, ta Dinamarka, tin Groenland, bo tin Inglatera ku ta tin hopi isla nan chikitu den Karibe nan. Bo a bisa ki awor aki nan ku Brexit nan tambe a sali afó. Bo tin Fransia ku tur su tantu den Karibe komo den Oseano Pasifiko etsetera. E bo tin Hulanda ku tin e parti natural di e seis islanan. E tur e islanan huntu ta forma OCTA. Anto e paisnan tin representashon den OCTA. Hopi bia e minister plenipotenciario mes no ta esun ku ta sinta den OCTA pero tin un trahadó, un medewerker di Kas di Kòrsou ku ta hasi esei. Asina e ta funshoná. De bes en kuando tin un reunion grandi di OCTA na Bruselas, anto e ora ei e minister presidente ta bini, anto e ora ei bo ta akompañá e minister presidente tambe den esei. Pero Tussendoor, bo tambe ta bai bishitá e permanente vertegenwoordiging, etcetera, bo ta hiba kombersashonnan, pero e trabou diario ta wòrdu hasí dor di un un trahadó di Kas di Kòrsou. Kas di Kòrsou riba su mes, e trahadó ei, mi por imaginá mi tin un staf, e tin un direkteur, etcetera, etcetera. Kiko ta trabou di e e staf eigenlijk di di asistí bo riba e loke nan bo tin ku hasi òf nan tin sierto trabou tambe ku da nòmber di gobièrnu di Kòrsou nan tin ku hasié? Osea tin diferente afdeling den e Kas di Kòrsou. Pa kuminsá bo tin un komunikashon. Si bo ta representá bo ta komuniká, ta bèrdè? Bo tin afdeling di komunikatie ku ta un afdeling hopi importante pasobra bo ta kara di Kòrsou na Hulanda. E afdeling ei tin relashon ku tur e medianan di komunikashon, te esun tambe ku ta para sentral ora ku ta risibí invitashonnan djafó etsetera. Anto ta koordiná esei, esei huntu ku e hefmen natural anto ku e asistente di e hefmen. Bo tin un parti konsulario kaminda hopi yu Kòrsounan tambe ta hasi uso di dje. Bo tin pidi bo VOG, nan ta sòru pa pasa esaki pa Kòrsou. Bo tin e parti di penshun. Ke men sinti tin sierto kos bo ta por legalisá dokumentonan. Esei ta parti konsulario, tambe ta un parti basta prinsipal di Kas di Kòrsou. Bo tin natural bo tin bo yurista ku ta yuda bo den tur e parti yurídikonan kaminda ku ora ku bo tin ku bai representá den Raad van Rijksministerraad e ta prepará tur e stukkenan pa bo huntu ku su koleganan na Kòrsou. Ke men di pa bo yega na un un komo ta bisa un instrukshon di Kòrsou. Kiko Kòrsou kiko Kòrsou ke pa bo bisa pasobra un ta abo mes ta bai sinti nan bai bai sinta inventá kiko Kòrsou ta disidí pero ta riba instrukshon bo ta funshoná den Rijksministerraad. Nan mi duna bo pa duna e oyentesan un idea Hulanda tin tin ku bai sera un akuerdo ku kalke pais na mundu tambe ta un koninkrijksaangelegenheid. Esei ta bai Kòrsou, e ta bai na DBB, e ta bai na WJZ, etsetera. Nan ta traha un advis pa e minister presidente. E minister presidente ta bisa bo akuerdo, bai di akuerdo si òf no. Òf e ta bisa bo bai di akuerdo, pero mi ke pa bo bisa esaki si. Akompañá e akuerdo ku e ku e zin aki. Esei ta gewoon as simple as that. Bo ta e instrumento di Kòrsou den Rijksministerraad i mas tantu di e minister-presidente. Esei ta e, mi ta bezig ta akumulá kiko ta e funshonnan importantenan. Bo tin natural, nos den mi kaso nos ta tin un medewerker ku ta hasi economische acquisitie, nos ta esei ta pa e parti di ekonomia, kon bo ta krese bo ekonomia di Kòrsou, kon bo ta hasi bo ta relashonnan den Hulanda òf den Europa ku empresanan i stimulá nan pa nan bai invertí na Kòrsou. Tambe bijvoorbeeld den kuadro di enseñansa, minister di enseñansa nan ta diskutí over di laga nos bisa kon bo ta drecha e parti di profeshonal di horeka. Di nos parti nos ta tuma kontakto ku meneer RC Mondriaan, bo tin ku RC Mondriaan den kontakto ku e minister na Kòrsou i asina bo ta yega na un akuerdo kaminda e RC Mondriaan. Kwer asina bo ta bo ta bo ta liaison, bo ta intermediá hopi den tur sorto di área. Si si bo mira e trabou di un minister di un minister plenipotenciario e ta eigenlijk hopi di e trabounan ku tur e ministernan na Kòrsou ta hasi, bo tambe ta hasiel den sentido ku bo ta yuda nan si nan mester di kontaktonan na Hulanda òf na Europa etsetera. Pasobra bo ta e kaba. Okay. E e staf ku bo ta normal, minister plenipotenciario e ta bini ku su staf òf ta un staf ku tin einan kla kaba ta unu. Anto di dos, tin functieomschrijving pa kada ken ku ta traha na na Kas di Kultura, oh, sorry, Kas di Kòrsou. Bo brua. Na Kas di Kòrsou òf ta abo ta delegeer e personeel ku loke abo ta haña nesesario eri? Osea, den mi kaso, na laga bisa asina aki, un minister plenipotenciario manera bo mes a indiká den kuminsamentu, no ta na Kòrsou no ta un minister, e ta bo ta gewoon loke nan ta bisa un hoge ambtenaar. Ora bo yega akinan bo ta un minister anto bo ta hefe di e kabinete di ku tin akinan ku ta kabinet van de gevolmachtigde minister van Curaçao asina e yama ofisialmente. Un minister plenipotenciario no tin e derecho di tin persoonlijke medewerkers. Laga bisa un minister na Kòrsou ta tin si por a tin segun mi kuater persona ta medewerker. Awor ke nan siere sinku. Pero esei no ta konta pa un minister plenipotenciario. Dus den mi kaso mi no a bin ku niun medewerker pasobra mi no por ta tin. Loke si a sosodé ta ku nos a traha un plan strategiko Pa kasi Kòrsou kiko nos ke logra den kuater aña. Si bo ke si bo traha un plan stratégiko, den e plan ei bo ke bo ta bisa tambe pa mi a realisá tur lokualnan ku mi a ke realisá, ta kiko ta e personal ku mi mester tin den e momento ei. Den mi kaso nos a traha e plan stratégiko, nos a mand'é pa Kòrsou, pa kabinete i nan a bai di akuerdo kuné. Nos a tin, kasi Kòrsou ta tin bintidos, loke nos ta yama FTE, bo por posee over di bintidos trahadó, ma baha nan hasi nan diesshete, anto ta tin den kasi Kòrsou hopi tiki hende ku ta den e parti di beleid. Anto ma wissel un par di ondersteuning, ondersteuning anto hasi nan beleidsmedewerkers. Anto di e parti tambe nos a tuma poko beleidsmedewerker pa yuda mas tantu, mas mihó pa ehersé e trabounan den e kuadro stratégiko ku por buta. Pa mi nos a un par di idea den e plan stratégiko, nos a bisa nos ke hasi un par di kos importante. Nos ke drecha e relashon ku politiek Hulanda, no? Ke mei bo mester di un politiek adviseur. Nos ke yena e funshon di ekonomia. Kòrsou tin mas ku binti piko aña ku no tin un kresementu ekonómiko. Anto. Bo tin ku bai traha e ora ei riba e parti di ekonomia, komo ta krese bo ekonomia. Nos a nos a tuma tambe un señora pa e hasi e parti di ekonomische acquisitie. Mas aleu mi ta bisa bo kiko ta e resultado di e e tumamento e hendenan. E parti di drecha bo Komo ta bisa bo imagen, bo tin ku traha mas tantu riba e parti di komunikashon. Esei tambe ta tin un hende kaba den e afdeling, nos ta tuma un hende mas, un hende bai, nos ta tuma un hende mas den e afdeling di komunikashon. Den lastu ta tin bo sa ku tin hopi a moveshon riba e parti di kriminalidat entre Hulanda, Kòrsou etsetera. Nos a yega na akuerdo ku Ministerio di Hustisia di Kòrsou i nan a buta un hende na Kas di Kòrsou, no ta Kas di Kòrsou ta pag'é, pero Ministerio di Hustisia a buta un hende pa tin mihó kontakto ku e ku Hulanda pa bo tin hopi mas mihó bista riba lokual ku ta pasa. Esei tambe a sosodé ku e parti diplomátiko ku Directie Buitenlandse Betrekkingen a posishoná un hende na Kas di Kòrsou pa ta mas serka di e mundu diplomátiko i di moda ku bo ta komo ta bisa bo ta riba e trono no kaminda kon nan ta sosodé. Keme asina nos ta bezig ta schuif ku hende, pero tur den kuadro di e plan strategiko ku kabinete na Kòrsou nan a kosa. Mi tin un pregunta no, e e tempu ku bo ta ta einan no ta tin un direktor, awor ki mi a komprende ku ta bai tin un direktor nobo ta kon bin? Kiko a pasa ku lo mester tin un direktor nobo awor ki pa Kas Kòrsou? Bon, e direktor ku ta tin no ta den funshon mas, pero ta traha si na Kas Kòrsou, di funshon di direktor. Anto dor di esei e posishon a bira vakante. Anto e ora ei bo tin ku yen'el. Hopi importante pa bo tin un direktor einan, pasobra e direktor eigentlik ta esun ku ta manehá e organisashon. Oh. E bedrijfsvoering, oké. Okay. Sí. Anto e tin ku um, responsabilisá su mes serka bo. Of e tin ku hasié serka minister-president. No, e ta responsabilisá su mes serka mi. Pasobra ta mi ta e, um, e hefe einan. Einan, oké. Okay. Nos tin un pregunta aki. Um, ta nesesario sí pa tin medewerker? Aki na Hulanda? Um, sí. Si bo bisa mi, bijvoorbeeld, si mi ke comprende bon, nan ke meni ta un persoonlijke medewerker, maar ne minister nan na Kòrsou tin? Sí, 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 asina. Ah, mi ta haña ku no ta nesesario. Si bo tin, um, den mi kaso, mi ta haña gewoon ku mi ta tin un bon staf. Bo a balansá e staf na Kas di Kòrsou di tal forma ku enenan ta traha na un manera profeshonal. Anto tin bia un persona ku a medewerker asta ta ta brua kos pasobra bo ta mira hopi bia nan ta usa e persona ku a medewerkernan pa en bes di e SG en bes di e direktor etsetera no si bo tin un bon staf bo profeshonalisá bo trahadónan i nan sa bon kiko ta nan trabou Mi ta haña ku na Hulanda sigur sigur bo no mester di un persona ku medewerker paso bo tin tambe un plaatsvervangend chefman no. Bo tin un plaatsvervangend chefman, bo tin un direktor, bo tin bo jurista etcetera. Mi no ta mira e toegevoegde waarde di un of mi tin kuminsá drecha mi papiamentu, mi ta mira e balor e balor agregá. Pa tine na Hulanda. P'esei tampoko nunka ami no ta tine. Ok. Kasi Kòrsou. Kada be ku yu Kòrsou nan den pèrtá promé kos ku nan ta grita ta kuenta, sí, pero kasi Kòrsou tambe ta un yuda. Nan ta yuda. Bo por bo por splika nos siguidónan kiko eigenlik ta e E loke Kasi Kòrsou tei ku no ta pa yuda hende direktamente loke ta trata i por ehèmpel un hende ku tin mester kas e mester informashon tambe ta haña ku tin ku bin Kasi Kòrsou. Kasi Kòrsou tin un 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 den su parti di komunikashon un struktura pa verwijs e hendenan si unda nan tin ku bai? Maske ta esei, sí, pa verwijs nan. Sí, laga bisa asina aki, pero nan ta no ta yuda ainda, no? Pasobra hopi biaha ku bo bisa nan ku bo mester ta na e gemeente kaminda bo ta ai, nan sa kaba, pasobra nan ta pega einan. Ta bèrè? Ok, na pega aya kaba tu tin buska alivio ki banda. Sí, ora ora nan yega na Kas Kòrsou, Kas Kòrsou ta bisa nan den ki um, um, de, den, den kua gemeente bo ta. Oh, mi no ta inskribí den nada ainda pasobra m'a bin serka un prima di mi ku a bisa mi por bin serka dje, enton mi por skrijf in serka dje, pero ora m'a yega e prima ta bisa mi ke mi a den schuldsanering, anto mi no por skrijf in serka dje. Um, Ya, ya kaba ba yega na un kaminda kaba ku um, Pa yuda tampoko. Sí, kasi Kòrsou ami semper m'a hiba un maneho masha honesto mes na tur hende, por ta hendenan no ta gusta e kos ei, pero no hasi nada, no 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 primintí nada ku bo no por hasi. Nos no por a yuda niun hende ku kas. De bes en kuando bo ta tin bia e problemanan ta asina grandi, anto nos tin un maatschappelijk werker ku nos tin hopi bon kontakto kuné. Anto ora ku e problema ta hopi grandi, nos ta hinka hendenan ke den kontakto ku e e sosial e señora aki. Anto Mayoria bia e señora a solushoná nan problema. Pero esei ta esei nos ta hasi, keda den kontakto ku e señora, e señora tin su birou, anto e ta e ta e señora ta hasi trabou aki pa basta tempu kaba pa Kasi Kòrsou. Anto mi por gaña e ta hasié masha bon mes, de bes en kuando e no por yuda, pero mayoria bia el a yuda hendenan si. Pero bon por bisa ta Kasi Kòrsou a yuda hendenan, pero e señora ku tur su kontaktonan, ku su manera di hasi riba kaya, ta hasi el'e. Ok. Nos tin un pregunta mas aki, mi no sa ku bo por kontest'é. Den reunion nos a tende di hendenan ku a bai for di Kasi Kòrsou. Bou di abo tabata tin hende ku a bai? Ki bo bai laga komo kandidat di trahadó einanan? Ta kos ku lo bo por kontestá? Sí. Um, manera bo bisa bo den kuminsamentu, Kasi Kòrsou su um, um, ta tin, lo mester ta tin bintidos hende um, den um, servisio. Um, hopi di nan tabata ta ondersteuning. I loke mi a hasi ta, mi a sa, a hasiel di bintidos, a hasiel di diesshete. Hende anto a voeg toe un par di hende pa beleids komo beleidsmedewerker. Di moda ku bo por realisá bo plan strategiko. Ya, asta esei a bini bo mester bo sa mes sa Kòrsou no tabata ta no a pasa den tempunan fásil. A bin personeel stòp, ta tin nos tin krisis di Venezuela, despues a bin corona, despues a bini tur e kosnan nos no ta tin sèn. Kòrsou no ta tin sèn. Kòrsou a bota un personeel stòp i segun ami ora ku mi a sali tabata tin dieskuater hende. Segun mi ta un hende a a sali for e servisio den mi temporada ku tabata ta e jurista plaatsvervangend direktor. E a haña un otro trabou Un trabou bon. El a bai, e ta tin asta un, un, nos a, nos a organisá su despedida ku uh, drankjes, hapjes, por mesa, e bitterballen ku ta kima bo um, sherry boka. Sí. Um, uh, ke men tu kota tin pastechi tu ko. E señora a bai na um, hopi bon entendimiento. Ku esaki ta ta su choice. Pero for de rest nos a tuma un par di hende, solange mi sabi ku ta e partenan di beleidsmedewerker, pero tur e otro hendenan ta hendenan ku ta tin kaba den servisio. Um, ta bini masha ta tin hopi rust riba e front ei. Okay. Awor no, um, Kasi Kòrsou ta kai kompletamente bou di, laga nos bisa bou di gobièrnu di Kòrsou. Anto salarionan so tur eseinan ke men di si kos ta bai malo na Kòrsou tur hende na Hulanda ta kobra si. Ah, sí, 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 esei sí, wak. Um, uh, ma, um, manera ma bisa bo ora ei, um, ta kai bou di gobièrnu di Kòrsou, ta kai bou di, e ta un um, dienst di um, minister presidente. Ke meni minister presidente, mi tin ku responsabilisá um, direktamente na minister presidente. Okay. Como esei ta e um, asina e kasi Kòrsou ta hinká den otro. Anke tabata bo di dos remarke, sorry. Sí, Si bo kos trainer mal ta- Kòrsou, ken nan ta sigui kobra? Ah, sí, pero um, no, no kosa bo mes hopi over di e salario di hendenan na Kasi Kòrsou. Tin bia mi mes a puntra hendenan di komo ta traki tin. Um, e fonan tin trabou ku bo gana mas sèn kuné, Mas tantu. mas tantu. Dikon bo ta keda traha kinan? Pero hopi biaha bo ta tende e e esfera, e manera e kon nan tur e kosnan ku nan por a hasi. Kemey tabata mas un sorto di famia tambe no. E nan ta traha ku smak. Kemey di e ora ei bo ta ripará tòg ku Kas di Kòrsou tabata nan kas tambe. Hendenan laga bisa si mi mester un hende na pa traha na Bali na Kas di Kòrsou e bo tin ku bai hasi e solisitut via di Kòrsou. E salario ku Kòrsou ta paga pa un hende asina e salario ei ta bou di e minimum loon ku tin na Hulanda. Bo mester ke di no ta salario salarionan riku hendenan ta ganando akinan ta poko. Bo komprende? Ok, ok. Tin un pregunta kinanan tambe di un otro siguidó, Altagracia Winklaar. Kuantu functieplaatsen tin na Kas di Kòrsou pa e por funshoná bon i ken ta paga nan? Señor Begina a kontestá gran parti awor di e programa, di e pregunta ei, pero señor Begina. Kla, Kas di Kòrsou tin un begroting natural, bo ta traha bo begroting, e ta bai tambe den e dianan ku ta tin, bo mira ku minister di Finansia a bai entregá e begroting na parlamento, e den tambe tin e begroting di Kas di Kòrsou, ku ta kai bou di e begroting di minister presidente. Asina e pago ta bai pa e hendenan. Pero e pregunta, Mi a respondé awor ke òf tin un parti na dje. E pregunta ke mi sa ku bo ta mira. E functieplaatsennan, manera mi a bisa den kuminsamentu tambe, functieplaatsennan tabata ta bintidos. Ami a sirbi diesshete, pero uiteindelijk dor di personeelstop ku tur e konai, ta a sobra dieskuater functieplaatsen. Anto ku e hendenan, ku e diesshete lo bo por hasi hopi mas trabou, pero Ku e dieskuaternan aki nos a hasi hopi trabou. Señor Begina, kada be bo ta tende den medianan, den notisia, tokante gebounan, etsetera, etsetera. Kuantu gebou eigenlik ta kai bou di Kas di Kòrsou riba Hulanda aki? Kasi Kòrsou ta manera un di huisbezitters-nan grandi. Kòrsou tin kuater kas na Hulanda. E huidige kabinete ku ta na Prinsengracht ta propietario di Kòrsou. Anto tambe bo tin e dos gebouwennan na Badhuisweg ku tabata Oud Antillenhuis tambe ta propietario ta tambe ta kai ta propietario di Kòrsou. I e ambtswoning tambe ta propietario di Kòrsou. Ke men di kas Kòrsou tin kuater gebouwen kual e dosnan na Badhuisweg den momentonan aki nan ta wòrdu tin hende di anti-kraak anti-kraak dikon pasobra e dos gebouwennan tabata ta di kraak. Anto ta tin un ta tin un como ta basta largo pa saca e krakas afo. Ora cu a saca e krakas afo a a buta hendenan di anti-kraak aden. Di modo cu nan no por wordo di kraak atrobe. A bini henter un un cos atrobe, un reto atrobe den un rechtszaak ku pasobra nan a wòrdu bendé. Anto ora ku mi a yega mi a para e benta. Anto hendenan ku a tabata e aspirant kopersnan, nan a bai hues pa draai bèk ku pa e kompra sigui. Anto esei tambe a dura un mas ku un aña. E rechtszaak ei ku tabata ta un kos masha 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 kaminda nan a bisa ku ora si nan gana Kòrsou mester a paga nan 10.000 euro pa dia. Anto si bo mira henter e trayekto ku a tuma lugá si nos a pèrdè e kaso ei nan a haña e kasnan plus sèn. Esei tabata. Pero mi tabata wòrdu di steun dor di parlamento ku wall to wall a bisa ku e benta ei no por bai dor. Anto e kasnan tin ku keda komo propietario di Kòrsou. Ke men di ki esei. Despues nos a gana e kaso, nos a traha plan konkreto, señora señora Juliana a yuda pa traha henter un plan, nos a traha un proposishon, el a bai Kòrsou pa kon pa drecha e dos kasnan na Badhuisweg i pa e kantor di kabinete bolbe muda bai pa Badhuisweg. Kaminda nos ta haña ku tabata ta un un parti di Den Haag ku ta hopi mas representativo pa un kabinete di Kòrsou ku den kaya. Tin un pregunta mas aki. Leo, wak pa mi. Esaki. Check. For di dia ku Amarilis ama a fayesé, ku tabata traha na Kas di Kòrsou, despues di a traha años einan, no tabata ten, no tabata tende di asina di tantu problema asina. Oh ya. Sí. Señor. Su sa si bo tin gana bai. Sí, mi sa ku bai ne pidi. No, bo sa, mi ta kere ku um, ama ta tabata un Ya, hopi pegá na mi kurason. Kemende tabata ta un hende ku bo por bira bo lomba, hasi ki bo ke, she got your back. Tabata un sekretaria gewoon fenomenal. Dia di su morto mi a yora hopi. Mi por gaña bo, mi a yora hopi paso ta un hende, mi ta mir'é mas tantu ku mi kasá. Bo yega meinta, bo ta kuné ora ku tin biaha mi bisa, ah, mi bai kas. Bisa mi, no, mi bai kas ainda paso gef mente ainda. Mi ta bisa, no keda paso bo ta keda aki denter ocho ora anochi. Paso mi tin un par di kos kaba. Asina bo tin ku, pero tabata un hende, bo no por magina bo. Ta gewoon, anto asina e ama sirbi no ami. No ami so, el a sirbi hopi gef men di e manera di den e sistema ei. Pero mi ke hasi e pregunta otro, mi a sinta na 2017 te 2021. Mi no ta kuadra ku niun hende, si por ta un hende ta kuadra ku ta tin nada den e temporada ei manera bo ta tende ora aki. Segun mi den e temporada ei tabata un temporada hopi trankil, no ta tin nada, no ta tin niun issues. Kontrali, ta ora menta bo nombre, nan sa ku bo tin. Sí. Sí, bo ta bisa. Pero no tin issues. Pasobra um, tur hende ta hasi nan trabou. Ami hasta mi ta ora ku hendenan ku tuma mi ta bisa nan gewoon sali for nan bes bo trabou, hasi fout. No hasi fout grandi sí, pa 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 mi kita bo kabes afó, pero hasi fout, siña dje fout, anto mehorá. E manera nan ta tin hopi konfiansa tambe den manera ku nan tabata wòrdu di manage, di manera ku nan tabata taña nan vrijheid tambe pa nan ehersé nan trabou. Hopi kos den kas kòrsou. Tur hende ta bin yuda. I mira no hende kobra overtime nunka. Mi ta bisa nan kon ta ku overtime. Ai no, no se kobra overtime. Ke mes aki esei tabata ta e esfera ku ta tin den e grupo di trabou di hendenan. Anto hendenan ku ami a tuma, hendenan ku mi a yega haña. Ke ami ta hende ku ora mi yega tur loke ku tin ta manera, den den wereld. Ora ku e leon bringa kita esun ku tin, ta mata tur e yunan. No. Mata yu, si. Si, bo mester sa kon bo ta traha ku hende. Bo mester tin tòg skillsnan pa wak kon bo ta produsí. Un minister plenipotensiario na Kòrsou outomátikamente e no ta minister, e ta un hoogambtenaar, pero na Hulanda sí e tin ku hasi e funshon ei. Rijksministerraad, bo por splika pasobra bo sa kiko ta e kos, señor Begina? Nos ta tende ora di bomboshi, nos ta tende tur kos tur hende su redanan ta para, pero hopi be, hopi nos hendenan ta tende diskushon, pero nan no sa eigenlijk ta kiko ta e funshonnan te pa nan saka un konklushon di ku tende ta koe kèns hendenan ki ta papiando na radio, etcetera, etcetera. Un minister plenipotenciario Kiko ta su trabou ora ta trata di e reunionnan di Konseho di Minister di Reino? Bo por duna un splikashon pa nos hendenan? Manera mi a bisa bo awor ei, bo ta traha riba instrukshon. Anto foral den e konseho ei, den un instrukshon bo ta haña di Kòrsou, anto e instrukshon ei bo tin ku ehersé òf voer uit. Ke men hopi bia e ta skibí tambe kiko bo tin ku bisa. Pero sí, Riba, riba su mes, riba su mes, riba bo mes, bo no por hasi nada, niun tuma niun desishon e ora ei. No por bisa. No, bo por tuma niun desishon. Bo por, um, pero lokual ku bo tin ku hasi sí ta e e instrukshon ku bo haña, ora bo ta den sintá den Rijksministerraad, un otro hende por um, bisa algu ku bo um, ku no ta kuadra ku lokual ku bo gobièrnu ta pensa. Pero ke men bo mester tòg si di lesa bo stòf, um, kon bo ta bisa komuniká ku e minister en kaso òf ku e dienstennan si bo pa bo sa gewoon ku ta kiko e tema ta trata di dje bo tin ku bo tin bo tin ku lees bo mes ègt in. I hopi bia bo ta hasi esei anto ora bo yega dena en ta en tal kaso pasobra ta gewoon nos ta akuerdo kla. Òf si bo bisa no ta bin un diskushon pero e ora ei bo mester bo mester defendé tambe e e kousa bo tin ku defendé kiko bo gobièrnu ta pensa. Ke men en ta asina tampoko ku ta ya nee. Ke men bo tin ku defendé tambe, ke bo tin ku lesa hopi kos. Bo tin bo tin ku, pero den transkurso di tempu bo ta ripará ku mas tantu tempu bo ta sintá, mas tantu bo a lesa dje materia, bo ta asta tin biaha mi ta diskutí ku Kòrsou. Ku biaha pasá bosan a bisa mi tal instrukshon, awor ke mi ta mira tal i tal kos. E ku bosan a kambia di idea pasobra Mi djabièrnè awor mi tin sinta ideanan, despues ora tende, no, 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 e kos, no, nos no kambia, ki kiko nan a kambi'é òf kiko ta. Ke manera bo ta ripará tòg ku, pero no ta asina ku Rijksminister a topa biaha no, e kos por dura dies minüt tambe. Bo ta drenta paden tur kos ku tin riba agenda ta akuerdo, akuerdo, akuerdo. Hamerstuk. Sí, mayoria bia, mayoria bia. Ke men di, den tempu sí di tenshon, bo ta haña bijvoorbeeld stukkennan di CFT, um, bo ta haña stukkennan di Venezuela, bo ta haña, ke men di, um, di corona, tempu di COVID, etcetera. E nan sí bo ta haña bo gewoon ku diskushonnan pittig. Tempu di 12% mei, di Che, Coho, etcetera. Esei nan tabata diskushonnan um, basta tenso e ideanan. Pero pa mi duna bo oyentesnan un idea, Rijksministerraad ta konsistí di tur e ministernan hulandes, laga nos bisa 24, anto ku e tres ministernan di um, di islanan Kòrsou, Aruba ku um, Sint Maarten. E meni Imagina bo ora ku bo disidí over di un un punto. Nan ta pasa riba bo. Nan ta nan ta stonewall pasa riba tur hende mi ta kere of no? Sí, ven di pero hopi bia bo tin bo tin ku siña táktikanan pa no tuma desishon ora ku kosnan ku ku bo no ke. Bo ta pidi pa hou e stuk aan pa discussie of whatever, anto tin bia nan ke hou e aan tampoko, nan ta pasa Bo tin e poder sí pa hou e aan abo so. Mi tin, mi no tin e poder pa hou e aan, pero locual un poder si cu bo tin como chefman ta, cu bo ta bisa bo ke nada barat. Ke mende ora nan no por dicidi. Anto si bo pidi nada barat, anto e ora ey nan tin cu beleg un reunion apart, anto e ora bo ta sinta den un kamber apart, for di e otro minister nan ta nan ta selecta, laga bisa esaki tres minister di nan banda, anto cu abo Anto bo ta bai apart, anto e ora ei bo tin mas tempu pa diskutí bo punto. Anto e nan ta disidí ku anto despues di nan mes presidente ku ta Rutte mes ta sete esfor tambe ta bisa ora ei oké nos ta bai bèk Rijksministerraad a ta habri Rijksministerraad atrobe sete mèrdia òf kiko ta anto e ora ei nan ta disidí tòg kiko nan ke. Awor, señor Regino, abo, abo como gevolmachtigde minister, um, hoge ambtenaar, CQ, bo tin e, e trabou tambe di por di consehá prome minister ku bo ta traha bo dje. So si bo ta mira na modo di papia ke desishon of e kos ke tin den su kabes ei, eigenlijk ta benta bo santu dofe brug. Um, bo tin e, e autorisashon tambe of e derechi di konsehé, dun'é konseho? Mi por bisa ta derechi, pero e ta bo plicht. Bo plicht, Di, um, paso, labi sigui, bo por ta mira un kota de malo, anto... Bo ta keda ketu. Sí. Anto bo ta keda ketu. Ke men sino ki, um, esei, meneer presidente, ta stens riba bo tambe, p'esei lo botá bo kinan. Okay. Um, pa bo, um, wak, um, kon e, um, laga bisa ki, Mi tin hopi bon relashon ku e miembronan di Tweede Kamer. Um, tin bia promé ku un kos pasa, mi ta puntra nan kiko ta bo posishon. Um, nan ta bisa bo, ok, mi ta kere si ku si tal ko kambia, si tal kos kiko, mi ta bai na e debatenan. Pero e nan tambe tin un, segun mi ta tende, mi ta manda um, konseho pa Kòrsou tende ke wak, manera mi ta mira ku ta bai awor aki, nos no tin steun di CDA, nos no tin steun di kiko, nos no tin steun di tal. Um, Tweede Kamer ta bai aseptá e koi. Òf um, mi ta bai traha mas duro awor aki riba, mi ta mira un, un buraku na D66 ke men mi ta kere riba, mi ta traha nan. Bon, asina ei bo ta um, bo ta bezig ku bo minister presidente ku um, temanan hopi importante kon bo ta bai atendé kesei. Pero ta abo ta kinan, nan ta kinan. Primer ta abo ta kinan pa adviseer nan, ta abo ta kinan pa duna nan konseho over di nan posishon. Pero esei ta na nan si ki posishon nan ta tuma natural, no? Wa, um, mi sa ku Hulanda, ora kada un kabinete bin sinta, nan tin manera un draaiboek ku un sun ta sigui e otro bai segun e plan, nan nos yam'é un meerjarenplan. Den Kas di Kòrsou tin un un plan asina, un draaiboek pa ora un otro nobo yega e sigui riba e mesun maneho. Pasobra ta pa Kòrsou nos ta trata, pa Kòrsou. Sí, pero um, laga bisa asina ke den mi kaso, um, ora ku mi tabata bai, nos a traha un overdrachtsdocumento Um, e overdrachtsdocumento tur e departamentonan a bisa kiko nan a hasi, kiko ta e stand van zaken, etcetera. Um, esei ma bai un um, ofisialmente serka e hefmen nobo i ma dunele um, entregele e overdrachtsdocument ku tur lokualnan ku a pasa i tur lokualnan ku ta um, vigente. Um, Ke men dicen ki ami a haci ele, pero okay. Den mi caso mi no hay algo así ni, anto no ta um, e costumber, um, mi no, mi sa cu mi coleganan prome que se haci ele, pero ami no hay. Okay. Um, uh, uh, en ta tra así ni hopi bia na Cas Curaçao pasobra Cas Curaçao tambe un un cosa di e politiek di Kòrsou, no? Um, uh, si nan ta ranka kibra na Kòrsou, aki tambe ta ranka kibra. Um, uh, bon, laga bisa asina. Ke mende e ta, e ta semejante na esun na lokual nan ta pasa na Kòrsou. Pero mi ta haña, um, uh, Mi ta hasi lamentabel, lamentabel si, pasobra foral um, den bo representacion bo mester tin un tiki continuidad. Continuidad. Um, sí, anto bo ta bisa sin que esaki mi ta hasié asina, mi ta hasié otro, pero bo ta repara si cerca e ministerionan na Hulanda, e ministernan por bai, ten por bai, pero tin un continuidad. Um, Exactamente. Ora cu un minister nobo yega, tur cos a cambia. No, e kos ta kambia, e kosnan ta sigui. Anto, bo por kambia den detaye, bo por kambia den vision, etcetera, pero e trabounan ta sigui. Bo por yega bisa den un gobièrnu nobo, kos a sigui gewoon. Esun ku a sinta a sigui ku lokual ku esun anterior. Pero esei na Kòrsou nos no ta e no ta e kustumber di hasi esei. Nos ta madurá pa hasi esei anto. Tin un pregunta mas aki. Um, ja, ora bo pone den un nutshell, ku e aktual minister a bisa ku um, abo a duna hende kontrakt pa tra pa koe job den banda eidenan. Ta kos ku abo por komentá riba dje? Bo sa no, um, Ingel, um, Ma e komashon aki ta tabay masha bon mes. Sí. Sí, sí. Tabata haña e nivel um, um, basta na derecha. Sí, no, no, si bo no ke duna komentario riba dje, bo no ta duna. Ta e siguidónan su pregunta nos ta pone. Um, señor Begina ta reservá E comentario. Tende wak, tende wak, na mi splika boso algo, no? Hasta si bo kue e magazine ku nos ta saka, tin tradó ideanan ku ta hopi kreativo, e ta e ta hasi su kosnan kreativo, anto nos a platse hasta den e magazine komo komo tradó di kas i tambe entrepreneur. Um, Un hende no ta encaha na den otro paso bo ta bo tin un trabou nine to five bo no por haci nada cu bo bida, bo no por haci nada Nada otro. Nada otro. Si bo tin e creatividad den bo, hasta nos a a nos a buta nan den e magazine como entrepreneur. Ta mester aki no ta cuenta cuemento di job. E nan ta kue job, no, nan ta banda di lokual ku nan ta hasi pa Kas di Kòrsou, nan ta hasiendo kosnan gewoon hopi útil ku nan bida. Anto esei mester ta tabata ta mas un ehèmpel kon hende por krese. Manera mi a bisa den kuminsamentu tambe nan tin bia di komo ta keda traki den. Pasobra mi ta mira ku nan tin mas potensial. Ami ta un tipo di manager ku Hende no tin keda hopi largu den un funshon pasobra no sali for di e lugá. Mi a traha na kasi na Antillenhuis na aña shete seis mi a traha un aña i mei mi a traha na Antillenhuis. Nan tabata paga mesun ku e kèns ku nan ta paga awoki. Ami por bai gana hopi mas sèn afó. Ma sali bai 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 fo bai gana bai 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 gana un salario na drechi. Ke men esaki ki mi ta splika hendenan ku mi ta haña ta gana muchu tiki, bai solisitá, bai wak ku bai bo ta haña un kos mas mihó eifonan pasobra bo tin bo tin potenshal etcetera. Ke men mi no Nan ta manera un tiki insigur, no? Ablief? Nan ta manera un tiki insigur si nan sali fecha eifonan nan ta haña algu. No, no, e ta ni insiguransa nan ta gusti den. Nan ta riba ta mira bia plaka no ta Espera. no ta e tu Pa nan no ta trabou. No, pa como ne que men dice que respondiendo on the job e e manera la bisa flat bajo di um bisa cos ei e no ta asina. Hendenan tin hendenan ku ta trae den nan ku banda di lokual ku nan ta hasi tabata ta hasi kosnan kreativo tambe ku nan tabata ta anto nos a post nan den nos magazine no ta nada nada di kue di job no tin nada sekreto den koi tampoko ku sekon stiekem zeker nan ta kue job kiko ta si yo no bin nan den nos magazine. No. Ke men igual ke magazine nan, um, mira nan tur bia pasa riba pantaya di bosa, bo ta mira kada bes nos ta post un trahador tambe kiko ta hasi den su bida, um, um, kon si ta kreativo of kiko ta hasiendo. Okay. Um, temanan uh, uh, di aktualidat, manera awor aki temanan manera klim, klimaat, uh, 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 energia, asielzoekersnan, Ta kosnan ku bo san ku bo ta trata tambe ku minister president di dje. Por ehèmpel, un kos ku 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 hopi hende ta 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 kritiká kada be kon Hulanda ta habri porta pa asielzoeker, reservá kas pa nan, anto tòg djaya banda tantu e hulandesnan europeo komo e antianonan tin ku pasa trabou. Ta kosnan ku bosan sa diskutí tambe huntu ku ku e kabinete di promé minister? Natural. Lo ta tin momentonan ku nos tabata tin hopi hende for di Venezuela, no? Kaminda nos a pidi roga Hulanda pa yuda nos den e opvang, pa yuda nos pasobra e situashon tabata bai kompletamente fo'i man. Anto, kiko Hulanda ta bisa ku ya esei ta un responsabilidat propio di boso. Ja. Wera? Ke men di nos mes mester a deal ku tur e venezolanonan, deal ku um, tur lokualnan ku tabata ta bezig na e momento ei. Nos, um, lokual ku Hulanda inka sena den ta pa nos a drecha e baraknan na prizon. Um, Ja, ba nan mes a gana, nan mes ei ba nos dilanti gana e kaso pa saka tur. Sí, ke men di, um, pero dikon nan ta hasi esei? Pasobra e prison ta nan responsabilidat. Bo komprendé? Ta nan tin ku responsabilisá e responsabilisá e parti di prison ei internashonalmente na e, Oké. um, e Mensenrechtencommissie, etcetera, VN. Ke men di, dor di esei nan ta wak, um, ke men di, pero tur lokual ku um, nos a pidi, ah, ta boso responsabilidat propio, esei ta. Um, Kemeri den e kasonan tabata ta tin basta diskushon, hopi diskushon, pero e no a yuda. Nos a sinta ku e venezolanonan ainda, entonces ami, hopi di nan integrá tambe. Traha yu. Sí, Sí, así cos mas kompliká ainda ku yu ta aki, tata ta Sí. keda hoor, unda ta keda? Na multipliká, men. Bo sa, señor Begina, Tòg mi kier hasi bo e pregunta, dia abo a yega, bo no a haña un overdracht, lokual abo sí a hasi ku e ku bo susesor. Pero bo a bin haña plan gande ku bo ta bisa mi a bin haña plannan ku tabata bon anto tòg mi a sigui ku nan òf bo no tabata e kaso esei kabo? No, den mi caso esei no tabata e caso. Ta tin, manera mi a bisa bo, ta tin manera bo ta tin un un functie di bintidos trabadó, ta hopi ondersteuning. Anto wak, bo tin trabou natural ku ta ongoing, no? Ke manera trabou di jurista no ta cambia, trabou di komo ta bisa consulaire zaken no ta cambia, tin un par di trabou ku no ta cambia, pero Ta e manera ku bo ta ehersé nan, no? Bo a bisa aki komunikashon. Kiko bo ke ku komunikashon? Mi a yega haña un magazine ku na mi pareser no tabata malu. Segun mi tabata yama Precious. E tabata un magazine malu, pero Den nos konsepto di e strategia ku nos a delineá, nos ta ke un magazine ku ta apelá mas tantu riba e parti di ekonomia, etsetera. Ke mende bo a anto mi di nos a duna e nòmber Curaçao. Ke mende si bo sa e ta kai den bo bus asina e ta. Ke mende bo ta kambia algu. Pero No, door di ku no ta tin un plan stratégiko tampoko ku bo no por a sigui riba dje, no? Manera ti bo sa manera den ministerionan di hulandesnan tin un kos aliñá den e trahadónan ku bo ta sigui. Esei tampoko no ta tin. Kimen di bo mester a produsí un plan stratégiko, bo mester kombiná, ora bo tin un plan stratégiko bo ta bisa esei ki tipo di hende ta pas seke dje. Tin hendenan a kambia o ta kambia nan funshon un tiki, pero Tur kos ta e pasa e ora den e plan strategiko. Ke meni, den mi kaso no ta tin echt e, no tabata e kaso ku mi haña algu ongoing ku mi por a sigui riba dje. Tin kos ku tin ku bai drecha awor aki, ku por drecha pa futuro. Kiko ta e kosnan ku lo tin ku drecha pa futuro di kas di Kòrsou ei pa, ya, pa nos tin mas benefisio for di dje? Amo di bisa. Bo sa, segun ami, ora ku mi a yega, mi ta tin un kombersashon, no un, basta kombersashon ku nos presidente riba e parti stratégiko. Kiko nos ke ku Kas di Kòrsou? Anto den e momento ei, eigenlijk e palabra tabata ta, nos ke pa Kas di Kòrsou ta manera, funshoná manera un embahada. Manera un embahada hulandes ta funshoná den eksterior. Bo tin diferente partinan den e organisashon ku ta fiho. Bo tin parti konsulario ku hendenan por keda bin legalisá etsetera. Bo tin bo wervingsselektie, bo tin bo parti di ekonomia, bo tin bo parti representashon, bo tin bo parti politieke zaken etsetera. Anto esei e kas ei no sinka den otro. Anto ami ta kere ku Meskos ku kalke ministerio na Kòrsou òf unda ku ta, e kas ei mester keda intakto. Si bo tin e kas intakto, anto e ora ei bo por kambia detayenan di bo rumbo ku bo ke bai, no? Pero e kas bo tin ku, bo mester tin un vishon fiho si pa ku bo representashon. Ok. Den nos kas nos ta bisa e mester funshoná komo un embahada. Ok. Ya, ok. Nos ta yegando parti final aki. Señor Begina, awor ei bo a menshoná ku Kòrsou tin kasi Kòrsou anto ta doño di kuater gebou. Kiko lo ta e senario ideal pa loke ta trata propiedatnan di Kòrsou, esta kasi Kòrsou aki riba? Kiko ta bo opinion riba esaki? Bo sa no, nos tin un kos na Kòrsou, no ta na Hulanda so, pero gewoon ku ta un kos Kòrsou. Nos a drenta den un lugá, anto no tin sèn pa onderhoud. Anto despues di tempu bo ta sali afó paso e lugá a kai den otro òf Si ke kai riba bo mes. Tin kai riba bo mes, no? Nos no ta reservá sèn pa onderhoud di e gebouwnan. Entonces a pasa tambe ku e gebouwnan na Badhuisweg. Nan a laga e gebouwnan deteriorá, deteriorá ketu bai. Anto na un dado momento mi ta komprendé ku mester a sali afó pasobra bo no ta por a unda tin semper drecha nan. Pero nos a sali kumpra un gebou den stad. Anto mi sa ke kos ei tabata ta hopi handig. Bo por a kue e sèn tambe ku bo a Drecha esun. Drecha e dos gebounan ku bo ta tin. Anto den e den mi kaso nos a laga un plano atras kaminda nos a bisa tin ke bende e gebou ku bo tin awor aki den den stad den Den Haag, na Prinsengracht. Anto ku e sèn ku bo haña di benta ei bo ta drecha e e dos gebounan ei, pero den bo den bo begroting tur aña tambe bo mester buta tambe sèn ku bo tin ku keda onderhoud e kas ei, pasobra nan no ta kas nobo. Esun ku nan ta tin aki tambe no ta kas nobo. Tur ta kas bieu. Ke men esei aki, esei ta e parti di nos ku ta gewoon hopi vervelu. Nos no ta invertí den onderhoud. Wow. Sí. E begroting, no, ku bo ta papia di dje, wenselijk, oké. Bo sa mes ta traha e begroting pa manda abou, pa gobièrnu, pa manda Staten, òf ta gobièrnu ta disidí riba bo san begroting kompleto? Osea, traha un begroting aki nan, manda, nos mes ta traha e begroting. Bo ta manda e Kòrsou, pero na Kòrsou e ta yega den un sorto di tómbola. Anto, no, mi ta papia E ta yega na beurt. E tin chèns, hopi chèns ku e no ta yega na beurt. No, e ta bai huntu ku e begroting di Ministerio di Algemene Zaken. Pasobra nos ta kai bou di Ministerio di Algemene Zaken. Despues nan sinta wak kiko por, kiko no por. Anto, lokual ku bo ta haña, en todo kaso no ta lokual ku bo ku bo a a a presupuestá. E no ta e kos e sistema ei tambe no ta kore korekto, e no ta kore manera e mester ta. Ku bo tin un begroting basá riba e realidat. Anto ora yega Kòrsou bo ta haña algu ku bo ta bisa. Un hende sintá, un hende sintá den Oranjestraat ta disidí kiko mester sosodé ku e gebou na Hulanda. Sin a bigi. No ku e gebou, pero gewoon en totalidat, no? En su totalidat. Laga bisa ke ami a yega di hasta bo ta mak mei tur aña, bo tin tantu hende ta traha, hende ta representá tantu miyon bo mester pa paga hendenan. Bo ta manda en todo ka ni e e e e sei nan bo ta mira gewoon riba e uiteindelijk begroting no ta na drechi. Pero ya, despues tempu bo ta paga tur hende henter aña, pero e begroting no ta no ta funshoná manera e mester funshoná. Ku e realisatie. Ke mensen aki e ta e ta un tiki bon ami tin hopi aña ami a traha semper na Hulanda. E luna aki mi tin 50 aña biba na Hulanda. Mi di bo ta traha den un mundo mas realista kua financiën etcetera. Anto ora ku bo wòrdu konfrontá ku esaki bo ta pensa hey e koki ta bai pero asina e ta. Tokante 50 aña mi ta bin bek un beki na final riba dje. Ki konseho señor Begina lo duna na e aktual hefmen despues di un aña ku e tin den funshon? Señor Begina por kontestá esei? No, mi no kere ku mi por duna niun konseho pasobra sa tur kos kaba. Amen. Ok. Mas aki, Rutte ta un Rutte un ta duna subsidio pa renobá gebouwnan? No, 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 no. Sí, ta bo mes, ta bo mes tin ku hasiel. Sí, ta kai bo e Kòrsou su, su asuntunan. Sí, okay. sí. Okay. Señor Regina, nos a yega na final di nos entrevista, ta un kos ku nos a siña hopi fe dje. Sí. Leo, mi kasa ku bo tambe a sa yen kon nobo, we. Bastante, sí, nos a sa hopi kos. Great mes, di Datimbo, no bai largu, paso kalke dia nos lo Ke mas informashon nos lo buska. Awor, tokante e 50 aña ei, mi kier a bin un ratu riba dje. 50 aña riba Hulanda. Bo sa kiko ta e kos ku a sobresalí den esun ora ku a pasa aki, señor Begina? Ah, no. Den 50 Mi aña. papiamentu malu, mi papiamentu malu. Net kontrali. Mi no a tende bo usa ningun palabra na hulandes. E kos pa ami ta algu masha grandi, anto bo ta mira Leo ku si por. Sí, por. Basta bo ke. Basta nos ke tu kos por, Sí, berdad. por. Ami, ma gosa kos ki un mundu, paso. Ah. Osa, mi ta poko flat tin ora, por ta hasta dimas. Un hende ta bin Hulanda un aña, ya kaba ta, sí, eigenlijk, mi ta bisa pero a rato aun. Papiamento Sí, mi sí. tin palabra na usa nan, no? Enton, bo sa Ah, si bo. mi gosa kos ki un mundu. Hopi great bo parti. Hopi bon. Sí. Masha, masha danki. Bo tabata tin un ultimo palabra? Señores, dan danki pa e oportunidad. Mi ta spera y nan mi duna boso un compliment pa tambe pa e calidad di e programa cu boso a presenta awe. Danki. Nos no mester a baha na niun otro nivel cu ta nivel Mester. aki. Mi ta kere tambe, mi ta spera ku mi por a informá boso oyentenan tambe mas tantu over di e funshon di Kas di Kòrsou. I si den futuro tin algu ku boso mester sa atrobe, mi lo mi ta dispuesto pa bolbe partisipá na boso programa. Di mi parti tambe, danki tambe pa bini serka nos, anto Den otro okashon. Bon, masha masha danki. Bon, Sigur. Shonan, masha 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 danki pa a sigui nos. Bosan por wak e programa bek riba e pagina di entrevista ku si bosan no logra wak e kompleto. I nos ta desea bosan un felis tardi na Kòrsou i un felis anochi aki na Hulanda. Bai! Nochi.